Boalkhali ADC village under 24 Raimabili ADC constituency ni chini toku borom gwnang EM ni Rajesh Tripura bini under ni Boalkhali ADC village o tini kaisa chini joining program songchajakha. O joining program o chini tini BJP, IPFT, CPM kwbangma party ni bodol rok yakar phaikha. Chini Bubagrani ideology ebong Bubagrani naikolmung chini Greater Tipraland no bwskango swnamwi chwng chini Tiprasani bagwi obono hamjagwi tini kwbangma chini o Boalkhali ADC village o tini chini Tipra Mothano hamjagwi ba chini Bubagrani naikolmung ideology ni bagwi phaijak. Tini chini o Boalkhali ADC village o tini chini yakar phainai rok phai wngkha voters phaikha 41, 12 family, 41 voters phai manjak phaikha BJP, CPM yakarwi chini Bubagrani. Ang to mungsano hajai phaiya, thainsa wngnani bagwi chwng thainsa wngkhlai hanai hinwi chini wngkha rajano chubanani hinwi ang iro tini join khaibaikha. Bo party ni phaikha nwng kisa sai Ang to age to CPM khaio. Tipraland haja 1 bosor wngkha. 1 bosor ni tabuk nai mani bokto khatikla hinwi tabuk Greater Tipraland ni chubalani hinwi ang rajano chubanani hinwi ang iro Kaphai iro. Ang aro kono thangwi mungsa bungya bisa bisini kakha. Mungsa bungya hinwi ang raja go phaikha ang hajak. Nwng tini tamani bagwi chini Maharaja ni Greater Tipraland no thansa ni mari no naiye tabo to Greater Tipraland hiye chwng raja no joto je joto khok buksa yak buksa khe yapri baksa thansa khe hinai mani raja ni mari o chwng tabo raja no chubanani hiye chwng haphaikha tini raja ni anaros ni thansa mari o. Thansa ni mari o chwng dol join rwkha. Bo party ni yakai phaikha nwng kisa sai khna rwsidi to. BJP tongmani, BJP ni to kono samung ideology bo boni hanya wngkha wnglai, boni bagwi tabo je chubalai. Go. Lamsogo, lamsogo. BJP, IPFT, CPM yakar phainai rokno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP, IPFT, CPM yakar phainai rokno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. 19 dopha Tiprasa long live. Long live, long live. 19 dopha Tiprasa long live. Long live, long live. EM Rajesh Tripura long live. Long live, long live. EM Rajesh Tripura long live. Long live, long live. EM Rajesh Tripura long live. Long live, long live. Greater Tipraland. Long live. Greater